previously on your favorite TV show. Unikuisenge pa umariro muntu hivi. Unikuisenge. Iwe usayangula choncho ndiyangu. Unikuisenge muntu hivi pa umariro. Amba sigweni yako na. Unikuisenge. Machaka! La shume. Una ntamwa katriki kati mwene kafai kilo. Ayo, mota baba. Sinkani mene wewe. That's why ndimawona. Ukangotengamo. Undibweresera. Mwina kuteka kuti mwina kuja kumabiro atuluka. Ndio undibweresera wallet yanga. Ukatengemo. Ndio ndingawanga. Kungojoka ngani. Ndio ndine. Uzwakala shume cha. Ndio kuti wewe ndineyo basi. Basi. Vertical angles basi tonto. Ndichonse chimene mulungu wandonesera pa iwe chimene sichili bwino tichikonse. Yes. Muzina la Yesu. Yes. God take man. Muzina la Yesu. Yes. Samuka. Yes. Samuka. Yes. A prophet. Samuka. Awesome somebody's man. Inu, a prophet. I'm praying. No. This is serious. I can even see the spirit of transfer. Tukutoka mbali. Yes. Anachukua mbali. So in the name of Jesus. A prophet. No. Allow my hands to move it. Is this how you pray for people? Is this how you pray for people? No way. A prophet. Happy New Year. Happy? Umadziwa zoti happy. Happy ndiye kuti muntu wakondwa. Ine sindi kukondwa. Bwanji. Mwana wanga wasowa mzukuru wanga. Dezi wasowa mzukuru wanga. Ndiye atangomva makombola aja apa New Year aja. Uyo wathawira kunja. Urento. Pano wina kuti anamuona chakuikwendeni uko ankolo ake alondola kumeneko Ndikumene yamuona inde ndiye mwakhamu kusakasaka tusakasaka hayi musadandaula apezeka apezeka ndithu musadandaula inu tupaja tunanuso mwina ndinu mukumusunga eti apezeka kuti mudziwa kuti apezeka koma amayi ndikuyambikeni mwachena ndachena ndimene ndimakhalira ine yani chikuchita kuoneka kuti mwalo wadi 2025 ine ndimakhala chonchitu kwangati ndikuchena apa maonjeza ndawonjeza iyayi atera laso naonso siyakunayi tioneni ndani angasoke kuno kumalayi kapena kunzuzu kuno angasoke chonchi ndani hayi amachena indeka ndithu nanunso muzichena chonchi koma kwanu osati pobwera kuno chifukwa uzakhala ngati upikisana ndi ine tsopano nthawi wabwera nthawi yanji ndikuona kuti ukonza ujeni mipando nthawi ine wabwera nthawi yanji chamma 10 munthu kuntchito kubwera nthawi 10 o'clock chifukwa kunali vula ndifake ndachedwa bo mnandu zoti ntchito ndizamba half 7 uli ndi umbrella yake ndiyo kuti ndevula so inali ambiri inde timafunda kumbali hayi usamale ntchito ndigwira ogwira nthawi yanji anthu panopa ufuna kuti azakonke kukhosi ndimalizisa mayi sadanda hayi ine zimenezi sindigwirizana nazo chibwerereso pano sungandilandire oro chikwama kuti amayi abwera hayi pepani abongwe awa
mukaipeza kuti ntchito ikakuthera ni muno bongwe ngati ku school bongwe kaya munagwirapo ntchito ino munagwira kwanda ndipo munthu amene amangodandaula deiretu mene ndiudandaulira ine ndinu kaya kapena tione koma mawa ndione kuti by 8 o'clock muno muli bwinobwino zonse zakonzedwa bwinobwino osati mipando mwamba chonchi nthawi 10 koloko mawa ndilawirira muzapeza chilichonse ndakonza kupandapo mukundidziwatu ikutherani paja timakudziwani ndi dzina loti Cynthia ngati sinzakupasani makhofu ndiye kuti iwe yatha ulendo kwanu ntchito koma ndiyesetsa chifukwa ife muno tufuna munthu azikhala serious kumabwera 7:30 akonze mosemu anthu akamabwera azisangalala chifukwa mtawuni yonse ino klabu yabwino ndi yomwe ino yathu basi koma ndiye mawa muli pa warning pano mami ndiyesetsa mawa tisolo ndili pano chabwino olo dandaule klabu iyi ndi yanga ndi mwana wanga khalani nawo mugulu la anthu omwe akupindula ndi Northern Hospital. Inetu dzina ndi adimini nduri ndani ndani chilichonse chimene ndipange ine mundiyesezere mutani mukuva amayi mukuva bambo Yes sir. tikuyamba atati Yes sir. okay 1 2 Come on. Okay, now go. Kwenye program ya People's Choice masana la mulongo nthawi ya 12:30 ndipo yobwereza imakufika lachinayi nthawi ya 4:30 madzulo. Adimini, People's Choice. MBC, inspiring the nation. Bunirani programu ya Raining Corner pakanema wanotsogola kanema wa MBC. Mu programu hii timakubweretsera atumiki osiyanasiyana omwe amakamba nkhani zosiyanasiyana zokhudza miyoyo. Tana ndinjerekezi kuswa kandi matenda zimatani kumbwita pamene ndikuwa mbwita vision madeyani kumbwita ukambwita vision zinthu zimakusokonekera. Kumbukirani kuti programu hii imakufika la mulungu lililonse nthawi ya 6:30 mammawa ndipo imabwerezedwa lolemba lililonse nthawi ya 11:30 mammawa. Raining Corner, programu yosintha miyoyo only on MBC. Mwazuka bwashi? Ndazuka bwino kai. Ndazuka abwana aliyo? Abwana? Ndi achani? Ayi ndimangofusa kuti ngatali. Kwakucherani pa January. Nangobwerera zanje. Inu musowa zochita inu. Pajani nthawi ya njala inu. Mufuna kuti upase. Kaulenge. Chaka chake nchino.
Mazuka mai. Ndazuka bwino kai. Alfred azuka bwino. Ziko. Ndikokuza mazuka. Kaya kunyumba kuli banje. Kuli bwino. Uncle Joe rapeza? Uncle Joe? Yes. Abira kuti. Inu simati ndinozawa Uncle Joe? Yeah, ndanzanga komano ngati ndafusa ndekuti mina communication palibe. Because in my mbira phone gamba zuro namba yawo sikupezeka. Inu bwezi lanu lenileni. Ndi bwezi langa. Titakusa yose pa phone. Mumakhala mulimo. So phone ndi mene sikugwira. Munthu yosana lindine ndetu kumuyembisa kumimbira pa phone sikupezeka. That's why ndabwera kunko because I have an agent issue ndi tikambirani. That's why ndabwera kunokosho. Inetu za inu zimandikaikisa. Azukaikisani bwanji. Chifukwa choti mwana amangolankhula izi ndi izi pano wasowa amulondola kuujeni kuikwendeni. Wasowa? Ndesi munauzane? Ndinu mpakana. Inu ndi amene mukuloza mwana wa inu. Ndamuloza mujiranje. Ine ndikamuloza mwana wanu. Ine ngati mafika pasaizi ubwera ku nyumba kusakupempherera mwana uja. Ndipo ineyo ndakhala ndikukwera kukaning'ina kumpempherera mwana amene ujayo. Ndakhala ndikusala chakudya. Chifukwa cha mwana wanu kuti achire. Anachira. Tikutengapo gawo. Talowa mugawo chifukwa cha mwana wanu. Ndemuzina kuti ndine chiwanda. Anachira. Inoto amayi. Sanachira. Amayi. Awatu ali ndikachiwanda amayi. Ndifuna kundizimva za inu. Inu kungokuona yani ndikachiwanda kale. Inu kachiwanda keni aka. Mwati tufuna akasamusa kachiwanda kamene. Ine kofunika tikasamusa kachiwanda kamene. Apango inu. Inu. Ndiko kupasanule mamayi. Mwana wanga mmusewerese tie. Koma nimatenderero kwa. Prophet. Sama pangati. Mana kodi wafiri no kodi wachani. Sima pangati. Amtenderera kangati mwana wa inu. Sisi mate inu. Kabili katatu. Matenda ama roho kama msimamu. Kama kuja atoka kama kutoka pamoja. Ndio roho basi. Sawa ndio roho kama. Sipindani. Yeye kupita. khalani nawo mugulu la anthu omwe akupindula ndi Northern Hospitality. Ife a Northern Hospitality ndi akadaulo popereka 4 madzulo. Adimini, people's choice. MBC, inspiring the nation. Bonani programu ya Raining Corner pakanema wanotsogola kanema wa MBC. Mu programu iyi timakubweretsera na atumiki osiyanasiyana omwe amakamba nkhani zosiyanasiyana zokhudza miyoyo. Tana ndijerekezi. Kuswa kandi matenda zimatani kumbwita. Pamene ndikuwa mbwita vision. Mareyani kumbwita. Ukamwita vision zinthu zimakusokonekera. Kumbukirani kuti programu iyi imakufika ni la Mulungu lililonse nthawi ya 6:30 mammawa ndipo imabwerezedwa lolemba lililonse nthawi ya 11:30 mammawa. Raining Corner, programu yosintha miyoyo only on MBC. Mapasiro hii yachedwa basi. Just watch prophet. Whether Jesus, meaning the stigma member. Pasiro mene imafunika kuberezana. Yachedwa kwambiri. Munhu tokumbifanya kati chema chini. Siku basizo kwenya ndo nje. Zimachitika kwa. Osa stingira. Makalo ni nyama ile mongone ngavuka.
So musika mgamoto uyali mgamoto nda ndanzanga chikukhuza ndija zikundikhuza because I'm part of you. Ndinamiza kuti untumizira ndirama utangopanga zinthu zako zija osanditumizira ifa chani ukupusisa ineyo. So the promise was made yesterday kuti ndikutumizira. Ndikufunsa upusisa ineyo. Nanena kuti ndikutumizira eti. Ndiye. And now Zulo mesa unibe magesi. Ndiye. Nakuza ti battery yanga ili 2%. Now ndapita ku nyumba ndapeza kuti usazibakira. Zama gesi za unati zone. Zulo nali magesi. Iwe ukukhuza ndija. Zulo nali magesi. Zulo nali magesi. Zulo anjira kulengeza and we are discussing. Kumene kuti timapanga discuss kuti magesi akuvuta. So naiwala because of the engagement made now. Unaona ngati zanga nzaulere. Ena ukuzayibira ineyo. Up to the extent kumanena zimezo zo papa. No ndiufunsa unaona ngati zanga nzaulere. Do you want to embarrass me? Yes. Undipangisa. Yeah. Wira kukuwa. Iwe tumaje zodi nendoya luka. Nkhosa ayima tumaje zodi nendoya luka. Man of God. Ndinanena kuti nkhosa iyi. Iwe. Ndio pangako pang'ono. Ndio so komano. Oh manga. Iwe takhala dunga. Komano you see zimene unena. Ndinanena tu man. Challenge yote. Challenge yote. Iwe zanga umaona ngati zaulere. Ena uzalipira ineyo. Uita undikwenye chocho bali. Maoda zituzo. Maoda zituzo. Maoda. Wafika size zimene. Pita kapeza anthu amene uzikataka zaulere. Pena pakesho. Pena pakesho. Ase. Man. Zikakopani? Zikakuphuza mene. Zikuphuza yeyo. Zikakopani? Zinu zayo. Man of God. Awo kusakujesa. No, you're coming kwa inebwa. Okay. Yo amajana. Awu. Okay, amabanga nawo zinthu zakozo? Yeah, koma. Amabanga nawo zinthu zakozo. Challenge. What challenge message? Iwe usama. Iwe umaja. Ase. Awo samaja nawo. Ndiye uzinondi kwenye choncha say. Yes. I've been there for you. Yes, masa ufuna uzindi kusisi. I've been there for you. Just and to say as it was. Inendoya luka upanga. And to say was. Unashoshala kuiza. Inendoya luka. Zimabanga nawo zaulere. Man of God. Tipanga jonchi. I will transfer the money Mazulu ndikafika kunyumba. Usandibusisi. Ndikuti usandibusisi. Ngambiri ndipanga banji pano. Usandibusisi. Ndikutumizira Mazulu. Iwe. Ndikafika kunyumba ndikutumizira. I'll transfer the money. I have your account number. Ndikutumizira. Mwatumizire ndama. Okay. By 5 o'clock. By 5 o'clock akutumizira. Hapo tumizira by 5. Ine cash ndibe ndakangotenga ni cash. Zona ukana zimende kusasa sasa. Ndakana kupanga ma promises zapi ndi. So ina gati. What do you mean by ina? Zayo ndi maziwa gai. So just mean zwali. So ineyo ndikuona ngati kuti apa patifuta. Let me just get your money. Man kutenga njani kama mwapasi madam. Chukua hapa mpanga zoyaruka. Muone antango yanga na mtown. Ndeo kutawa? Iwe. Madam. Musieni muntu wa Mulungu akanena chonje. Ndeti ma million pamene popo. Iwe dasa jambo yako. Tatiyo. Dasa jambo yako. Aso. Mande busa ineyo tithana inuwe. Asa.